C'est hypersensible, ce machin. Voilà, ça y est. C'est bon ? Ouais, c'est bon. Guapa !